Вӱд шор тылзе кыдалне калыкна лумшо погынжым эртара. Тиддеч ончыч марий-влак илыман кундемла ден республикынан районлаштыже конференций-влак эртат. Советский районысо погынымашыште мемнан корреспондентна Алена Иванова лийын. Чылаже Советский районышто 333 марий еҥ ила. Тылеч ончыч сход-влак кажне ял шотан илемыште эртеныт. Калык ятыр пӱсӧ йодышым тушто тарватен. Тыге районысо конференцийыш шым ял шотан да ик ола шотан илем гыч 44 делегатым сайлыме. Таче калыкым ятыр йодыш тургыжландара. Тӱҥ шотышто чылажат йылме йодыш дене кылдалтын. Илемлаште марий калык шуко гынат, ала-молан школжо марий кугыжаныш йылмышке вончаш тыршат. Тиде, мыйын шонымаште, школ вуйлатыше-влак дечат зависитла, шонем. Туныктышо-влакын ача-ава-влак коклаште пашам эртарымыштат, мыйын шонымаште, тыште полшен кертеш ыле, шонем. Мыйын шонем, эре йӧра марий йылмылан. Школышто, садикыште марий йылмым туныктыш да ача-ава мӧҥгыштӧ. Самой тиде кугу пашаже ача-аван марла ӱдыржӧ ден эргыж ден кутыраш. Ялыште илена, чодыраш пурен она керт. Вот моткоч писын нӧлтат. Шке жапыштыже, вот молан тудым мый эре шонен коштам. Калык пашам ыштен чодыраште, эрыктен тудым, так? И таче кечылан ме пурен она керт. Чодырам налын она керт. Вот эн тӱҥ, наверное, мый шканем вот шынденам йодышым. Палемдыде огеш лий конференцийыш толшо Петр Герасимовын темлыме ойжымат. Молан вокзалыште, олаште марла ойлымым чарненыт? Кушко кунам автобус кая, кунам толеш? Йылме да йӱла йодыш дене погынышто посна секций-влак пашам ышташ тӱҥалыт. Рашракше еш да марий йылме, марий йӱла, самырык тукым да тачысе саман. Марий мер толкынын ончыкылыкшо да Россий кугыжаныште марий калыкын верже нерген кок йыргешке ӱстел йыр мутланымаш лийшаш. Конференцийыш толшо калык ончылно мер каҥашын еҥже Валерий Федорович Галкин шке ныл ий жапыште шуктен шогымо пашаже дене палдарен. Туныктышыжат марий, йочажат марий ул, теве налаш рисованием или изо манметым, ИКН-ым, вара налаш теве музыкым, физкультурым, технологийым, тоже марла туныкташ лиеш йочалан, умылтараш. Иктешлымашым колыштмеке толшо калык кокла гыч икмынярже шке пашаже да темлымашыж дене палдарен. Кугыжаныш йылме, вывеска-влакым йоҥылыш дене возымо, марий калыкын чолга да лӱмлӧ шочшыштым шарныме, книга-влакым лукмо паша шотышто кутырымо. Да ик эн тургыжландарыше йодыш таче ялыште тиде йӱмаш. Кажне йоҥгалтше темлымашым шотыш налме. Советский районысо конференцийыште мер каҥашын пашажым сайлан шотлымо, погынышко ятыр темлымаш йоҥген. Тыге район гычын марий калыкын лумшо погынышкыжо лу делегат да кок эскерыше мийышаш. Нуно чыланат тӱрлӧ ийготан улыт, тӱрлӧ пашам шуктен шогат. Алена Иванова, Николай Казаков, Марий Лувер, Советский поселко.